كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Так, أستعيذ بالله. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. И вот, иштта ду вай, ша аятан уьш тафсирехь кхечу кепарахь. И вот АллахӀа хьаийцира договор пайхамаршкара. لما боху, ла и ма тӀетоьхна ду шуна, то есть тӀечӀагӀдеш тӀетоьхна ду шуна, и ма ду шуна иштта. لما آتيتكم, нагахь санна ас шуна лахь, и ма боху, что боху ду, иштта моментехь деъча, если аьлла дош дуй, тӀе а тухуш ду, и ما ننسخ من آية أو ننسها бохуш момент ма яра, если я отменяю какой-нибудь аят, иштта маьӀна ду шуна кхахь дерг. Нагахь санна ас цхьа хӀума шуна лахь боху. لما آتيتكم من كتاب. ХӀун хӀума ду и? من كتاب وحكمة. То есть цхьана жайнах, кхин цхьа кхийолу цхьа мудростех ас шуна цхьа хӀума лахь боху. ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم. Юха шуна пайхамар ваьлла, хӀокху Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, вуьйцуш верг. Ас шуьгахь долуш долу хӀума бакъдеш, لتؤمنن به, шу цунах тешане тешар ма ду, ولتنصرنه, цунна аша гӀо дийр ма ду. Иштта и момент нисъеллера боху. ТӀаккха кхидӀа тафсирехь: أي اذكروا يا أهل الكتاب, хӀай китабан ахӀлу, аша дагаяийта, аша хьахае, وقت أن أخذ الله ميثاق الأنبياء. И хан хьахе аша, АллахӀа пайхамаршкара и дош хьаэцна, и договор хьаэцна хан. والميثاق العهد المؤكد. И мисакъ боху, чӀагӀдина долу дош боху ду, чӀагӀдина договор боху ду иза. لما آتيتكم, ас шуна цхьа хӀума лахь, элира вай. أي من أجل ما آتيتكم من الكتاب والحكمة. Так, хӀокхо кхечу кепара тафсир дина, хӀинца вай объяснить дина дарий, иштта ца боху, кхечу кепара объяснить дина. ХӀокхахь لما боху, لما дош санна маьӀна даьккхина иза именно муаллиф вуй хӀокхо. ТӀаккха кхечу тафсиршкахь ду иза. ХӀинца вай ма-аллара, дукхахболу Ӏеламнаха иштта тафсир дина, Ибн Касирс дина шуна иштта тафсир, вай ма дийццара дарий, цо муха дийцира. ХӀокхо дийцина, суна хӀо иштта хӀунда аьлла ца, ну, мухӀ дала дӀадоьшур ду вай, ну, вай аьлларг дуй, иза дагахь латтадера аша тафсир Ӏаддитина хӀокху аятехь, вай объяснить динарг дарий, вот, иц маьӀна цӀийна деш нийса ду шуна. أي من أجل ما آتيتكم من الكتاب والحكمة. Так, иза договор хьан хӀунда эцнера АллахӀа цаьргара, как бы цуьнан объяснение санна ду хӀара. Из-за того, что, من أجل, из-за того, что ас шуна делла дера, кху жайна, кхидолу хьикмат шуна делла дера, то есть цундела ас шуьгара договор хьаоьцуш ю, как бы иштта аьлла, оцу цхьа хала хьовзийна ду хӀара. ثم جاءكم رسول من عندي, юха шуна гӀур ву шуна пайхамар соьгара, مصدق لما بين أيديكم, шуьгахь долуш долу хӀума, шуна хьалха аша доьшуш долу хӀума бакъдеш. لتصدقنه ولتنصرنه, шу цунах тешар ду, аша цунна гӀо дийр ду. قال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса боху: ما بعث الله نبيا من الأنبياء, АллахӀа цхьа а пайхамар пайхамаршах ваийтина ма вац, إلا أخذ عليه الميثاق, цуьнгара и дош хьаэцна бен, لئن بعث الله محمدا وهو حي, нагахь санна АллахӀа Мухьаммад ваийтахь, и пайхамар дийна волуш, ليؤمنن به ولينصرنه, цо цунах тешар ву аьлла, цо цунна гӀо дийр ду аьлла. То и договор хьаоьцуш бен. وأمره أن يأخذ الميثاق على أمتي. Цунна омар деш, АллахӀа пайхамарна омар деш, омар дора, хьаэца аьлла дош шен умматигара, шен тӀаьхьахӀиттинарш буй цаьргара. Так, قال: أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري. АллахӀа цаьрга элира пайхамаршка: аша утвердить диний хӀара аша шайгара хьаэцна долу дош, وأخذتم على ذلكم إصري. И договор тӀехь, хӀу иза, договор хьаэцний аша, то есть и хӀуманна тӀехь и чӀагӀо хьаэцний аша бохург ду шуна. И договор чӀагӀдеш, кхин цхьа чӀагӀо хьаэцний аша. قالوا أقررنا, оха бакъдина иза, тхо, оха утвердить дина, тхо и цунах теш, тхо реза ду. قال: فاشهدوا, АллахӀа аша тоьшалла де элира, وأنا معكم من الشاهدين, со ву шуна иштта тоьшалла деш, и хӀуманна тӀехь, аса дийцина хӀуманна тӀехь. أي هل اعترفتم وأقررتم بهذا الميثاق, аша шу признать диний хӀара договор, وأخذتم عليه إصري, шу тӀехь хӀара сан договор хьаэций аша. Исрун ша бремя бохург ду, хӀунда договор, любой договор хала хӀума долу дела, цунах исрун аьлла цунах, то есть исрун бохург хала хӀума бохург ду. أي عهدي, то есть договор ю-кх иза. قالوا اعترفنا, тхо, оха признать дина иза. قال رب العزة والجلال, АллахӀа тӀаккха элира: فليشهد بعضكم على بعض, вовшийн аша тоьшалла де, وأنا معكم من الشاهدين على ذلك, со ву шуна шуьца тоьшалла деш и хӀуманна тӀехь. Аса шуьгара хӀара дош хьаэцна аьлла, хьаэцна аьлла. فمن تولى بعد ذلك, цул тӀаьхьа юхаваьлларг мила валахь, хӀинца хӀара массо а хӀума барт бина вай, после этого цхьаъ юхаволий, فأولئك هم الفاسقون, уьш а фасикъ нах бу, фасикъ الخارج من الطاعة. То есть Дала муьтӀахь хилар араваьлла стаг ву фасикъ. أي فمن أعرض عن العهد والميثاق, и договорах юхаваьлларг мила валахь, منكم يا معشر اليهود والنصارى, шух, хӀай жуьгтийн аьрмалой тоба, بعد الإقرار عليه من الأنبياء, после того, как и признать динчул тӀаьхьа пайхамарша, ونكث عهده, шен барт бохийнарг мила валахь, кхидӀа продолжение ю, فأولئك هم الخارجون عن طاعة الله, уьш бу АллахӀан муьтӀахь хиларна арабевлла нах. يا له من ميثاق عظيم مبارك, ма чӀогӀа сийлахь беркате договор ду-кх и боху. Муаллифо бохуш ду иза юкъахь. أقر به الأنبياء أجمعون, массо а пайхамарша признать дина долуш договор ду и, وشهد عليه رب العزة والجلال, АллахӀа шен тоьшалла дина ду и, لمحمد عليه الصلاة والسلام بالنبوة والرسالة, Мухьаммадан дина ду иза, цуьнан пайхамаралла, цуьнан рисалат бакъ хилар, иза утверждать деш. Для этого ду-кх иза. أفغير دين الله يبغون. АллахӀан дин доцуш кхин дин дезаш бу и нах, يبغون, баха, желать. وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها. АллахӀан хьалха охьатаьӀна ма ву мел верг стигланашкахь и дуьнен тӀехь. طوعا وكرها, шена лаьаш ца лаьаш, лаахь ца лаахь бохург ду иза. Хоьттуш дац, хьо лаьий ца лаьий, мелли АллахӀан закон кӀелахь ву, лаахь ца лаахь, хьо мел керста валахь ву Делан закон кӀелахь. وإليه يرجعون, дерриг адам цуьнга юхабоьрзур болуш бу къематдийнахь. إنكار توبيخي. Инкар бохург цхьа хӀуманна дов дар, توبيخي, дов деш инкар ю хӀара боху. То есть шу хӀунда ца гӀулла, Делан дин дезаш хӀунда дац шу, кхин дин хӀунда лоьхуш бохург ду инкар, и бохург ду хӀокхахь. أي أيطلب أهل الكتاب لهم دينا غير دين الإسلام الحق. Лоьхуш бу и аьрмалой жуьгтий кхин дин, ислам дин, бакъдолу ислам дин доцуш, الذي أرسل الله به جميع أنبيائه ورسله. И дин ду иза АллахӀа берриг пайхамарш и динца бахкийтина болу дин ду иза. ولله جل وعلا انقاد واستسلم أهل السماوات والأرض. АллахӀана хьалха подчиняться деш ду, цунна хьалха охьатаьӀна ду массо а хӀума стиглашкахь, лаьттахь, من الملائكة والإنس والجن. Маликаш делира, адамаш, тӀаккха жинаш, طائعين ومكرهين. Шаьш шен лаа а лаьа, шаьш муьтӀахь хиларца, ومكرهين, принуждённо бохург ду шуна, то есть ца лаьашнехь. Берриге цунна хьалха охьатаьӀна бу ца лаьаш берш. المؤمنون, бусулба нах, استسلموا طوعا. ОхьатаьӀна бу шайн лаа а лаьаш, шайн муьтӀахь хиларца. والكافرون كرها, керста нах ца лаьашнехь АллахӀана хьалха охьатаьӀна бу. والكل منقاد وخاضع لجلال الله. Берриге подчиняться деш охьатаьӀна ву АллахӀан сийлалла хьалха. في تكوينه ووجوده, шен кхолларехь, шен вахарехь, то есть в своей жизни бохург ду-кх и массо а хӀумангахь. وإليه سبحانه مرجع العباد يوم المعاد. АллахӀега цӀена ву иза, берзан бу лайши يوم المعاد, кху иза дийнахь, день возвращения бохург ду-кх يوم المعاد бохург, иза дийнахь. فيجازيهم على أعمالهم وهو وعيد شديد. Цо тӀаккха церан Ӏамалшка хьаьжжина царна бекхам бийр бу, хӀара чӀогӀа йоккха угроза ю аятехь яйтинарг боху. قل آمنا بالله, ахьа ала, тхо тешаш ду АллахӀах, وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. ХӀокху хенахь доссийна долу жайнашах тешаш ду тхо, асбат, Якъуб потомство ю. وما أوتي موسى وعيسى, Ӏийсана, Мусана деллачунах тешаш ду, والنبيون من ربهم, кхиболу пайхамаршна АллахӀегара царна деллачунах тхо тешаш ду. أي قل يا محمد أنت وأتباعك, хӀай Мухьаммад, ахьа, хьуна тӀаьхьа боцучара дӀаала. آمنا بوجود الله, АллахӀ хиларца тхо тешна, ووحدانيته, и цхьаъ хиларца, وبالقرآن العظيم المنزل علينا, тхуна тӀедоссийна долу сийлахь долу Къуръанах тхо тешна, وآمنا بما أنزل الله على الرسل الكرام, лераме болу кхиболу пайхамаршна АллахӀа тӀедоссийначу хӀуманах тешаш ду тхо, إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. وهم, то есть асбат уьш муьлш бу, وهم بطون بني إسرائيل, бану Исраилшаха цхьа племенаш ю уьш боху. بطون, بطن шен жамӀ ду, цхьацца родаш бохург ду-кх. المتشعبة من يعقوب عليه السلام. Уьш дӀасабахана бу уьш Якъубан тӀера, то есть Якъубан тӀаьхье ю бохург ду иза. وآمنا على وجه الخصوص, особенности, в частности, тхо тешна, بما أنزل الله على موسى وعيسى, цаьршинна тӀедоссийна долу хӀуманах АллахӀа, من التوراة والإنجيل, хӀокхерах. خصهما بالذكر, АллахӀа и шиъ хьахаьржина, и шиъ къастийна хьахорца, لأنهما أعظم أنبياء بني إسرائيل, и шиъ волу дера уккху уггар баккхий пайхамаршах бану Исраилший. وهما من أولي العزم من الرسل. И шиъ улул Ӏазм бохуш ву пайхамаршах. Улул Ӏазм юкъахь пхиъ ву. Улул Ӏазм бохург, Ӏазмун ша решительность бохург ду. Шайгахь решительность йолу пайхамарш бохург ду. То есть чӀогӀа хила бохург ду уьш. Уьш муьлш бу? Нухь ву, ИбрахӀим ву, Ӏийса, Муса, Мухьаммад, عليهم. لا نفرق بين أحد منهم, оха уьш цхьа а боькъуш бац, то есть хӀара пайхамар ву, дерриг вац бохуш, керстанашна санна лелош дац цо и хӀума, ونحن له مسلمون, тхо АллахӀна хьалха охьатаьӀа ду. أي لا نؤمن ببعض الرسل ونكفر ببعض, тхо дац цхьана пайхамаршах тешаш, вукхех ца тешаш дац тхо, كما فعل اليهود والنصارى, жуьгташа, арнойша ма-дарра. بل نؤمن بالكل, массерах тешаш ду тхо, وهذا معنى التفريق بين الرسل. لا نفرق بين أحد منهم бохуш долу момент. Так, ток дӀаели вай. Так. وهذا معنى التفريق بين الرسل. معناه аьлча дика дара, соьга хаьттича. То есть хӀокхахь лаьаш дерг, لا نفرق بين أحد منهم бохуш дерг дуй, цигахь уьш бекъар ду хӀокхахь дуьйцуш дерг боху. Уьш бекъар, то есть и хӀума деш дац тхо бохург ду хӀокхахь. وليس معناه التفضيل بينهم. ХӀара тафдил бохург цхьаъ гӀоле вар кхечунал, и дац хӀокху даьрг боху. ХӀунда аьлча АллахӀа цхьаболу пайхамарш вукхерал гӀоле бина. То есть لا نفرق بين أحد منهم бохучохь, оха, мы не делаем различия между пророками бохург, уьш цхьаъ гӀоле ву бохуш, и хӀума, и догӀуш дац иза. То есть хӀара пайхамар ву, хӀара пайхамар вац бохуш долу хӀума дуй, вот и ду хӀокхахь дуьйцуш дерг. А вуьштам АллахӀа цхьаболу пайхамарш вукхерал сийлахь бина. Так. فإن ذلك ثابت ومقطوع به. ХӀунда аьлча иза, уьш тафдил царна юкъахь хилар, иза сецна ду, дӀахаддина. قال تعالى, АллахӀа аьлла: ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض. Ас цхьаболу пайхамарш вукхарна тӀехь сийлахь бина, цхьаберш вукхерал чӀогӀа бина. ونحن له مسلمون, тхо цунна хьалха охьатаьӀа ду, хӀара вай продолжение ю, أي مقرون له جل وعلا بالألوهية والربوبية. ВогӀа признавать деш ду Аллахьана иза улухӀия, рубубия ша Дела хилар ду, жима разный маьӀнаш ду, ну, пока Ӏакъида тӀехь, иншааллахӀ, кегор ду вай, пока Ӏаддуьту вай. منقادون لله وحده. Тхо дерриге подчиняться деш ду Аллахьан цхьаьна, لا نشرك معه أحدا. Цхьа цуьнан сотоварищ лоцуш вац оха, ширк деш дац оха цуьнца. ومن يبتغ غير الإسلام دينا, милла валахь цхьаъ лоьхуш дезаш кхидолу дин, ислам дин доцуш, فلن يقبل منه, цуьнгара къобалдийр дац иза, وهو في الآخرة من الخاسرين, къематдийнахь эшначарах хир ву иза. هذا تأكيد لما سبق أن دين الإسلام هو الحق. ХӀара вай хӀинца дийцинчунна подтверждение ю еана, что ислам дин и ду бакъ дин. أي ومن يطلب له دينا غير دين الإسلام, кхиниг кхин дин лоьхуш шен цхьаъ милла валахь ислам дин доцуш. بعد بعثة محمد عليه الصلاة والسلام, Мухьаммад ваийтинчул тӀаьхьа. فلن يتقبل الله منه ذلك, Аллахо цуьнгара къобалдийр дац иза. وطاعته وعبادته مردودة. Цуьнан муьтӀахь хилар, цуьнан Ӏибадат дерг Аллахо дӀатоттур ду, оьшуш дац, къобалдийр дац. وهو يوم القيامة من الأشقياء الخاسرين, къематдийнахь декъаза болу эшначу нахах хир ву иза. والآية, хӀара аят, رد, тӀаккха ответ ду, опровержение ю, على من زعم من أدعياء العلم, тӀаккха утверждать деш болчу нахана Ӏилм, من أدعياء العلم бохург. ТӀаккха Ӏилм шайгахь ду бохуш лелаш болу нах бохург ду шуна أدعياء العلم. أن اليهود والنصارى, хӀун боху цара, что жуьгтий, армлой, إذا استمسكوا بدينهم, шайн динах уьш тасалахь, ولم يدخلوا في الإسلام, ислам дин чу ца богӀуш, يدخلون الجنة مع المسلمين, уьш ялсамани чу гӀур бу бусалба нахаца, и боху цара. То есть цуьнан опровержение ю хӀара аят. وهذه فرية ما فيها مرية. ХӀара пуьчча бу, ما فيها مرية, цхьа сомнение яц цигахь бохург ду шуна. مرية сомнение, فرية пуьчча. ЧӀогӀа аьлла йогӀучо, فرية ما فيها مرية. То есть пуьчча бу, и нету в этом сомнения. فإنها تعارض النص القاطع الصريح. ХӀунда аьлча и дешнаш дуьхьал догӀуш ду, дӀахаддош, ясно хьааьлла долу нассан, то есть Къуръан чуьра аятан, حيث حكم الله عليهم, яккха Аллахо царна тӀехь хьукам дина дера, بالشقاء والخسران, декъазалца я эшамца, وأكده بعد ذلك بقوله سبحانه, цул тӀаьхьа Аллахо кхин чӀагӀдина и шен дешца, كيف يهدي الله قوما, Аллахо муха нисбийр бу нах, كفروا بعد إيمانهم, керстанал дина болу шайн ийман шайгахь хиллачул тӀаьхьа, وشهدوا أن الرسول حق, тоьшалла дина болу элча, عليه الصلاة والسلام, бакъ ву аьлла, وجاءهم البينات, шайна билгалонаш яхкина йолу, والله لا يهدي القوم الظالمين, Аллахо нисбеш бац зуламе нах. استبعاد لدخول أهل الكتاب الجنة. استبعاد бохург гена даккхар, гена даккхар. Ахлул китаб ялсамани чу бахар. То есть вообще аьттехьа дац бохург ду иза. أي كيف يكون مهتديا من كذب رسالة خاتم المرسلين محمد عليه الصلاة والسلام. Муха хир ву нийса новкъахь бакъ ца дина верг элчан, عليه الصلاة والسلام, рисалат. بعد أن وضح له الحق بما جاء في التوراة والإنجيل, после того, как цунна ясный хиллачул тӀаьхьа бакъдерг. Муха хилла цунна, بما جاء في التوراة والإنجيل, Таврат чохь, Инжил чохь деана долу хӀуманца, من البشارة ببعثة خاتم المرسلين محمد عليه الصلاة والسلام, деанарг хӀун дара, кхаъ бара, вогӀур ву аьлла тӀаьххьара пайхамар Мухьаммад. والله جل جلاله لا يوفق لطريق السعادة, Аллахо аьтто беш бац нийса новкъа тӀе хӀотта, ирсе новкъа тӀе хӀотта, كل ظالم مكذب لرسل الله. Зуламе болуш ву, Аллахьан пайхамарш бакъ ца беш болу нах Аллахо церан аьтто беш бац. قال الحسن البصري, Хьасан аль-Басрис боху: هم اليهود والنصارى. Жуьгтий, армлой боху буьйцуш берш боху. رأوا صفة محمد عليه الصلاة والسلام في كتابهم, элчан сифат гина царна, шайн жайнаш чохь, وشهدوا أنه حق, тоьшалла дина цара и бакъ хиларца. فلما بعث من غيرهم, шайх воцучу Ӏарбашах иза ваийтича, حسدوا العرب, Ӏарбашна зависть хилира церан, فكفروا بعد إيمانهم, керстаналла дира цара шайгахь ийман хиллачул тӀаьхьа, ийман доху дуьйцург. أولئك جزاؤهم, церан бекхам, أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين, церан бекхам Делан неӀалтий, маликаший, нехан, адамаший неӀалт шайна тӀехь хилар, и бекхам бу-кх церан боху. أي أولئك الأشقياء الفجرة, иза декъаза, къинош летош болу нах, фаджара, преступникаш аьлла ду. المكذبون لرسالة محمد عليه السلام, бакъ ца деш берш Мухьаммадан рисала. عقوبتهم على كفرهم, церан куфрал тӀехула, церан куфрал бахьана долуш церан бекхам хир бу, церан наказание хир ю, اللعنة من الله, Делан неӀалт АллахӀигара. أي الطرد من رحمته, то есть лахкар АллахӀан къинхетамах генаваккхар бохург ду-кх иза. كما تلعنهم الملائكة وجميع الخلق. Маликаш царна неӀалт аларх терра, массо а халкъо царна аларх терра, مؤمنهم وكافرهم, бусулба, керста, وبرهم وفاجرهم, дика, вон. لإنكارهم للحق المبين, цара бакъ ца дина дера, ясный долу бакъдерг, билгал долу бакъдерг. خالدين فيها, даим хир болуш хьал, даим хир бу уьш жоьжахати чохь. لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون, Ӏазап атта дийр дац царна, я хан дӀа а тоттур яц царна боху. أي ماكثين في نار الجحيم أبد الآبدين. Хир бу уьш жоьжахати чохь Ӏаш. أبد الآبدين, вечно бохург ду шуна. لا يخفف عنهم العذاب, атта дийр дац царна Ӏазап, ولا هم يمهلون فترة من الزمن. Фатра бохург цхьа любой период времени бохург ду. Хан дӀатоттур яц царна, то есть Ӏазап сацор дац царна, فترة من الزمن, цхьа промежуток времени, цхьа минот бохург ду. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Кроме этих, которые тоба динарш после этого, шаьш гӀорта кегийначул тӀаьхьа, وأصلحوا, шаьш динарг нисдинарш, فإن الله غفور رحيم, баккъала АллахӀ гечдеш, къинхетаме ву. أي إلا من تاب منهم وأناب. Церах тоба динарг воцург, تاب, أناب цхьа маьӀна ду. وآمن بمحمد رسول الله, тешнарг хӀара воцург, элчанах, Ӏалайхиссалам, ورجع عن كفره وضلاله, шен куфралах, шен тиларх юхаваьлларг. فإن الله يغفر ذنبه, цуьнан къин АллахӀа гечдийр ду, ويتفضل عليه باللطف والإحسان, АллахӀа дика дийр ду цунна шен кӀедалца, шен дикалца. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا. Баккъала керстаналла дина болу нах, ийман дӀа шайгахь ийман хиллачул тӀаьхьа, юха шайн куфралгахь кхин совбевлларш, لن تقبل توبتهم, церан тоба АллахӀа къобалдийр дац, وأولئك هم الضالون, уьш тилларш бу уьш. نزلت في اليهود, жуьгташах лаьцна деана ду хӀара, كفروا بعيسى بعد إيمانهم بموسى. Ӏийсаца керстаналла дира цара Мусах шаьш дешначул тӀаьхьа, ثم ازدادوا كفرا. ТӀаккха куфралгахь кхин совбелира уьш, بكفرهم بالقرآن ورسالة محمد عليه السلام. Къуръанца шайн куфралла дарца, Мухьаммадца куфралла дарца. فهؤلاء الفجار, хӀара вон нах, لن تقبل توبتهم, церан тоба къобалдийр дац, لعظيم كفرهم, церан куфралла доккха хилар бахьана долуш. وأولئك هم الغارقون في الضلال. Уьш бу тилар чохь бух бахана, тиларна бух бахана нах, цу чохь нека деш нах бохург ду иза. Церан тоба къобалдийр дац бохург ду, цара тоба дийр дац бохург ду-кх, уьццул шайн дукха боьха болуш, цара тоба дича-м АллахӀа тоба къобалдеш ду, цара дийр дац-кх уьццул шайн боьха бехбелла болу. ТӀаккха иштта наха АллахӀа царна тоба дийр дац. АллахӀа тоба дича бен ма дац и адамо тоба деш. То есть АллахӀа хьуна тоба дала пурба делча бен ма дац цхьаммо тоба деш. АллахӀа оцу нахана пурба лур дац и тоба дан. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار, баккъала керстаналла дина болу нах, юха шайн керстаналла чохь белла болу нах, فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. Цаьргара цхьаьнгара къобалдийр дац ملء الأرض ذهبا, дуьне дуьззина долу хӀума, дуьне дуьззина хӀума хӀун ду и ذهبا, золотом, то есть дуьне дуьззина золото дуй, цаьргара къобалдийр дац, ولو افتدى به, цо даже иза делчий къематдийнахь. То есть выкуп ло цо къематдийнахь, дуьне дуьззина золото ло цо, и гӀуллакх хир дац цунна боху. Цо и делчий, иштта-м хир долуш дац, иштта хилчий гӀуллакх хир дац цунна боху. أولئك لهم عذاب أليم, царна лазаме Ӏазап хир ду, وما لهم من ناصرين, царна гӀо дан цхьа а хир вац. الكلام على سبيل الفرض والتقدير. ХӀокхахь дийцинарг على سبيل الفرض والتقدير боху, предположение ю боху, путём предположения. Фард, такъдир, такъдир цхьа маьӀна ду. То есть, если предположить дала вариант делахьара, лур долуш дац цара. لأنهم لا يملكون شيئا في الآخرة, хӀунда аьлча къематдийнахь цхьа а хӀума хир дац церан боху. أي هؤلاء الذين ماتوا على الكفر, хӀара нах шайн куфралла тӀехь белла болу, لهم عذاب مؤلم أي موجع. Царна лазаме Ӏазап хир ду, موجع, مؤلم цхьа маьӀна ду. وليس لهم أحد ينقذهم أو يخلصهم من عذاب الله. Царна хир вац цхьа а уьш кӀелхьарбаха Делан Ӏазапах. أجارنا الله من عذابه. Дала лардойла вайла шен Ӏазапах. روى البخاري ومسلم عن أنس أن النبي عليه الصلاة والسلام قال. Кху Бухари, Муслимс дийцина хьадис ду, Анасигара, Элчано, Ӏалайхиссалам, элира: يقال للرجل من أهل النار يوم القيامة. Эр ду стаге, жоьжахатин охӀланах волу, къематдийнахь: أرأيت لو كان لك ما على الأرض من شيء. Хьуна хӀун аьлла хета, или ала соьга, أرأيت боху, дийца соьга боху ду иза. Нагахь санна хьан далахьара хӀокху дуьнен тӀера хӀуманах цхьа хӀума, أكنت مفتديا به, хьайн са выкуп дийр дарий хьайн цу хӀуманца, эр ду боху цуьнга. فيقول نعم, цо эр ду, дийр дара ша. فيقول الله له, АллахӀа цуьнга эр ду: لقد أردت منك ما هو أهون من ذلك, суна хьоьгара лиънера цул кӀезиг долу хӀума. أردت ألا تشرك بي شيئا, суна лиънера ахь соьца ширк ца дар. فأبيت إلا أن تشرك, ширк бен кхин хӀума тӀе ца дитира ахь. Массо а хӀума Ӏаддитина, ширк дира ахь, ас хьайга де аьлларг Ӏаддитина. ХӀара Бухари, Муслим чуьра хьадис ду. Так, цхьа жуз дӀаделина. ХӀинца четвёртый жуз ду нацин. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Дикане шу кхочур ма дац, шайн дезаш долу хӀуманаш дӀадаллалц. Хьайн ца езаш йолу хӀума дӀаяла хала дац, хьайн езаш йолу хӀума дӀаяла хала ду. وما تنفقوا من شيء, аша дӀалуш долу хӀума муха далахь, فإن الله به عليم, АллахӀана гуш ду иза, хууш ду иза. أي لن تبلغوا حقيقة البر الذي هو جماع فعل الخير. Шу и дикаллин сущности кхочур ма дац. Бирр хӀун ю, الذي هو جماع فعل الخير. Массо а дика хӀума дар дуй, и цуьнан совокупность ду боху. То есть дика мел долу хӀума дуй, цунах бирр олу. То есть иза хӀумане шу кхочур ма дац. ولن تفوزوا برضا الرحمن ودخول الجنان, шу аша толам боккхур ма бац цунна, АллахӀан и реза хиларца, ودخول الجنان, ялсамани чу дахарца, حتى تنفقوا من أفضل أموالكم, аша шайн уггар дукха дезаш долу, шайн уггар чӀогӀа лоруш долу шайн даьхнех хӀума дӀадаллалц. مما تحبونه وتشتهونه لأنفسكم, и хӀун ду, шуна дезаш долу хӀума ду иза шайн догӀмашна. وما تنفقونه من شيء في سبيل الله, аша Делан некъахь дӀалуш долу хӀума муха далахь, فهو محفوظ لكم, шуна АллахӀа лардеш ду шуна иза, تجزون عنه في الآخرة خير الجزاء, цунах бекхам хир бу шуна къематдийнахь дика бекхам хиларца. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. Массо а даар хьанал дара бану Исраилшна, Исраило, Якъуб вара, цо ша шена хьарам динарг доцург Таврат доссале. أي كل الأطعمة والمأكولات, массо а дууш долу хӀума, كانت حلالا لبني إسرائيل, хьанал дара бану Исраилшна, إلا ما حرمه إسرائيل, Исраило шена хьарам динарг доцург, أي يعقوب على نفسه من قبل نزول التوراة, Таврат доссале. وهي لحوم الإبل وألبانها, иза верблюдаши жижиги цуьнан шура яра. ثم حرمت على اليهود بعض أنواع الأطعمة. Цул тӀаьхьа жуьгташна цхьадолу даар хьарам дира, عقوبة لهم, царна наказание еш, على بغيهم, церан преступление бахьана долуш, وعدوانهم وسفكهم دماء الأنبياء. Церан тӀехбийлар бахьана долуш, церан пайхамаршийн цӀий Ӏаяндар бахьана долуш, дукха пайхамарш байина цара. قل فأتوا بالتوراة, ахьа ала цаьрга, хӀай Мухьаммад, хьада Таврат, فاتلوها, дӀадеша иза, إن كنتم صادقين, шу бакълуьйш далахь. أي قل يا أيها الرسول تكذيبا لهم, хӀай элча, ахьа цаьрга дӀаала, уьш опровержение царна еш. Цара аьлларг бакъ доций дӀахоуьйтуш, ائتوني بالتوراة فاقرؤوها علي, хьадала Таврат, дӀадеша, إن كنتم صادقين في دعواكم, нагахь санна шу бакълуьйш далахь, в своём утверждении, أنها لم تحرم عليكم, и даарш шуна хьарам дина дац, بسبب بغيكم وظلمكم, шу боьхалла бахьана долуш, шу зулам бахьана долуш. Иштта долчу кхечу хӀуманна догӀу далахь а, хьада тӀаккха хьовса вай боху. وسبب هذه الآية, хӀокху аятан причина, хӀунда доссина дара аят, أن النبي عليه الصلاة والسلام لما قال, цо аьллачу хенахь, أنا على دين إبراهيم, ИбрахӀим динехь ву со, элчано, Ӏалайхиссалам, аьллачу хенахь, قالت اليهود, и жуьгташа элира: كيف تكون على دين إبراهيم؟ Хьо муха хуьлу ИбрахӀим динехь, وأنت تأكل لحوم الإبل وألبانها, хьо вирдлучийн жижиг дууш ву, церан шура молуш ву. وهي محرمة في شريعة إبراهيم, иза хьарам ду ИбрахӀим шарӀехь, элира цара. فقال لهم عليه الصلاة والسلام, элчано тӀаккха цаьрга элира: ما كانت محرمة عليه, цунна хьарам дацара и даар. وإنما حرمها الله عليكم, шуна АллахӀа хьарам дина ду иза. فلما حاجهم, царна дов элчано ялийначу хенахь, بكتابهم, церан Тавратца, ووبخهم, царна дов динчул тӀаьхьа, وطلب منهم أن يأتوا بالتوراة, цаьрга Таврат хьада аьллачу хенахь, بهتوا, уьш боьгӀира, وانقلبوا صاغرين, уьш юха а бевлира, эшша а болуш. ولم يجسر أحد منهم, цхьа а ма, يجسر боху, не осмелился боху ду-кх, цхьаммо осмелиться ца дира церах цхьаммо, منهم على إخراج التوراة, Таврат арадаккха. وفي ذلك الحجة البينة على صدق النبي عليه الصلاة والسلام. Цу чохь ясный хьуджат ду хӀокху аятехь, хӀокху цара дина долу хӀуманегахь, элча, Ӏалайхиссалам, бакъ хилар. Кхийтирий вай? Так, فمن افترى, хӀара аят чекхдаьккхина, той, فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. После этого, и цо дийцинчул тӀаьхьа АллахӀна тӀе пуьчаш буттуш верг мила хилахь, иза баккъала зуламе нахах ву. أي فمن اختلق الكذب, اختلق, افترى бохург санна маьӀна ду шуна, кто сочинил ложь, من بعد قيام الحجة, шайн дов даьллинчул тӀаьхьа, وظهور البينة, доказательство гучуяьллачул тӀаьхьа, وكذب على الله, وكذب على الله, Далла тӀе пуьчаш боьттинарг мила валахь, بزعمه, своим утверждением, أن التحريم كان على الأنبياء وأممهم, что хӀара хьарам дар, и жуьгташна хьарам динарг, кхиболу пайхамаршна, кхиболу умматашна хьарам дар бохуш, и пуьчаш буттуш верг мила валахь, لا بسبب بغي اليهود, то есть хӀара хьарам хилар, кху жуьгташийн гӀо, церан нисхиларца бахьана доцуш ду бохуш цхьа утверждать деш валахь. فأولئك المفترون, и пуьчаш буттуш болу нах, هم الظالمون لأنفسهم, уьш бу шайн догӀмашна зуламе нах бу уьш, بكذبهم وافترائهم, шайн пуьччанца, шайн пуьччанца. Так, хӀунах дика ца кхетта, юха кхетар ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.